Bob pum mlynedd, mae etholiad Cynulliad yn cael ei gynnal, ac mae pobl Cymru yn penderfynu pwy fydd yn eu cynrychioli yng Nghynulliad Cenedlaethol Cymru yma yn y Senedd. Mae'r 60 aelod Cynulliad sy'n cael eu hethol yn gyfrifol am nifer o faterion sy'n effeithio ar fywyd yng Nghymru, fel iechyd, addysg, tai, trafnidiaeth, yr amgylchedd a'r holl faterion eraill hynny. Mae gan bawb yng Nghymru bum Aelod Cynulliad i'w cynrychioli, un ar gyfer yr etholaeth, sef eich ardal leol, a phedwar Aelod Cynulliad arall sy'n cynrychioli eich rhanbarth. Y peth cyntaf y mae Cynulliad newydd yn ei wneud ar ôl etholiad yw dewis Llywydd i gadeirio cyfarfodydd y 60 Aelod Cynulliad, sef y Cyfarfod Llawn. Y blaid wleidyddol sydd â'r nifer fwyaf o seddi sy'n ffurfio llywodraeth fel arfer, ond gall pleidiau weithio gyda'i gilydd i ffurfio clymblaid. Mae Llywodraeth Cymru yn cynnwys Prif Weinidog Cymru a hyd at deuddeg o aelodau eraill y Cynulliad a fydd yn gwasanaethu fel Ysgrifenyddion y Cabinet a Gweinidogion. Mae Llywodraeth Cymru yn gyfrifol am benderfynu sut i wario oddeutu 16 biliwn y flwyddyn ar bethau fel ffyrdd, ysbytai ac ysgolion. Mae hefyd yn gwneud polisïau a phenderfyniadau ynghylch sut y caiff gwasanaethau eu darparu yng Nghymru, ac mae'n cynnig cyfreithiau newydd. Felly beth am aelodau eraill y Cynulliad? Nhw sy'n gyfrifol am sicrhau bod penderfyniadau Llywodraeth Cymru yn cael eu gwneud er budd Cymru a'i phobl. Maent yn trafod deddfau ac yn pleidleisio arnynt. Maent yn gofyn cwestiynau ac yn gwneud awgrymiadau ynghylch polisïau a gwariant y Llywodraeth a threthiant yng Nghymru, ac maent yn cynrychioli buddiannau pobl yn eu hetholaeth neu rhanbarth. Maent yn gwneud hyn oll drwy holi'r Prif Weinidog a'r Gweinidogion yng nghyfarfodydd y 60 Aelod Cynulliad, neu drwy ffurfio pwyllgorau yn y Cynulliad, er mwyn cynnal ymchwiliadau neu drafod syniadau ar gyfer cyfreithiau newydd. Llywodraeth Cymru sy'n cynnig y rhan fwyaf o'r cyfreithiau, ond mae Aelodau Cynulliad eraill hefyd yn cynnig rhai cyfreithiau. Gall pobl weld y penderfyniadau hyn yn cael eu trafod a gweld deddfau yn cael eu gwneud drwy ymweld â'r Senedd, neu drwy wylio Senedd.tv ar-lein. Gallant hefyd ddylanwadu ar y penderfyniadau hyn drwy gysylltu ag unrhyw un o'r pum Aelod Cynulliad sy'n eu cynrychioli, trwy gyflwyno deisebau neu drwy gyfrannu at ymchwiliadau pwyllgorau'r Cynulliad. Gallwch ddysgu mwy am sut mae'r Cynulliad Cenedlaethol yn eich cynrychioli a sut y gallwch gymryd rhan yn www.cynulliad.cymru.